Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ya, maaf Ibal ya, eh. Ibal banyak salah samo Ayah. Iyo, Bal. Ayah bangga nian samo Ibal, Bal. Ibal, eh, usahakan, Bal, eh, kuliahnyo cepat selesai, Bal, eh. Iyo, Yah. Ibu, maaf Ibal, Bu, eh. Ibal banyak ulah samo Ibu. Oh, iyo, Bal. Bal, kalu kau tamat kuliah, Bal, eh, Ibu pengen nian nyelik kau nikah, Bal. Iya, iya. Ya sudah, kita makan ketupat dulu, eh. Cak mano, Nak? Sudah sampe belum paket yang Mamak kirim dari Malaysia ni? Udah sampe galo, Mak. Ina, baju koko ni lagi kami pake. Bagus nian, Mak. Kasih, Mak, eh. Alhamdulillah kalau sudah sampe. Sekarang kau lagi di mano, Nak? Sudah tempat linjangan kau belum? Iya, Mak. Ini bentar lagi nak ke sana lah ini.